Assalamualaikum Sobat YouTube, welcome back to channel gua. Jadi sebelumnya gue minta maaf karena gue belum sempat upload video lagi. Lebih tepatnya gue belum sempat buat video lagi karena kemarin gue juga lagi ada ujian dan kesibukan lainnya ya. Jadi gue belum sempat untuk upload dan bikin video lagi. Tapi pada kali ini langsung aja sesuai dengan thumbnail, gue bakal nge-unboxing salah satu gear yang penting untuk membuat video apapun itu, entah vlog, entah video ya lain-lainnya, yaitu pencahayaan atau lampu. Ya kalau di sini sih gue bakal unboxing lampu LED dari Lightdo. Ya, ini lampu LED-nya ada 160 di satu ininya. Ya langsung aja tanpa basa-basi kita unboxing. Jadi langsung aja kita unboxing lampu LED 160 dari Lightdo. Kita buka, ada box lagi dalamnya. Ini kosong, kita pinggirin dulu aja. Sekarang kita buka. Jadi di sini ada apa nih? Ada Gorilla Pod Mini. Mungkin ini gratisan kayaknya dari sananya, dari tokonya. Terus ini ada lampu LED nya. Terus di sini ada dapat 2 filter. Yang satu filter ungu, yang satu filter oranye. Taruh sini aja. Sini ada ada kertas buku kertas panduan pemakaian, fitur sama spesifikasi. Kita pinggirin aja ini. Terus di sini terakhir nih cuma ada adaptor untuk ke baterai apa bacanya, Lion apa tulisannya Li Ion ya gitulah pokoknya. Ini udah kosong, jangan ada lagi. Nah jadi di sini kita punya 2 filter, sama satu filter bawaan yang transparan, sama satu Gorilla Pod Mini. Lumayan sih ini. Ya jadi ini adaptor, kayak biasalah adaptor. Nah ini lampunya, ini LED 160 dari Lightdo. Ini buat pengaturan cahayanya. Nah ini di sini buat baterainya. Di sini dia pakai 1 2 3 4 5 6. Pakai baterai 6 baterai A2. Baterai merek apa aja bisa. Sini untuk ini buat tes baterainya. Udah nggak ada tombol lagi, ini doang. Terus untuk tutup baterainya juga cuma ini doang, nggak ada tutup lagi atasnya. Jadi ini kayak kebuka gitu. Ya, mungkin itu termasuk kekurangannya juga. Untuk lampunya udah. Ya udah sih ini aja. Kalau filter dulu, nanti langsung aja kita coba. Setelah ini kita coba langsung aja. Ya jadi lampu ini gue beli di toko online itu seharga 200-an berapa gitu, gue lupa. Nanti gue taruh di sini. Ya kalau gitu abis kita unboxing langsung aja kita coba lampunya. Ya jadi sekarang udah pakai lampu dari LED-nya Lightdo. Emang sih lebih berasa lebih terang pasti daripada yang tadi. Soalnya tadi itu kalau kalian mau tahu, lighting yang tadi gue pakai itu dari HP lama gue, yaitu dari Samsung J5. Nah sekarang gue udah ada lampu LED. Jadi untuk ke depan dari kualitas gambar nanti pasti akan lebih baik untuk video-video ke depannya. Nah ini baru pakai filter dari filter utamanya, kan masih ada 2 filter lagi, yaitu filter yang warna merah sama warna yang warna oranye sama yang warna ungu. Mungkin gue coba dulu yang warna oranye. Langsung aja kita coba. Ya jadi sekarang udah pakai filter yang warna oranye.
Ya, mungkin ini emang filter warna ini mungkin buat lampu-lampu backlight, biasanya kan kayak warna-warni gitu, warna-warni ya. Yang biasanya warna-warni kan kayak biru, oranye di belakang itu. Nah, itu namanya untuk lampu backlight. Tapi kalau untuk key light atau lampu utama itu biasanya ya cuma warna putih, cuma pakai filter yang putih juga. Tapi sekarang gue juga mau nyoba yang warna ungu. Langsung aja kita coba. Filter yang warna ungu, tapi emang nggak begitu kelihatan sih. Tapi mungkin karena ini kan ada lampu dari lampu utama di ruang tamu gue juga. Jadi kalau mungkin lampunya dimatiin mungkin bakal kelihatan ungunya, dan yang oranye juga mungkin lebih bakal kelihatan oranye. Ya mungkin untuk worth it nggak worth it juga itu tergantung kalian. Lampu LED dari Legdo ini. Ya mungkin sekian review tentang lampu LED 160 dari Legdo ini. Ya mungkin kalau menurut gue ini worth it karena juga udah dapat 3 filter, dan ini juga pencahayaannya terang banget, dan ini masih sekitar 40%-an dari pengaturan pencahayaannya. Gue dapat mini juga, dapat adaptornya juga. Ya kalau baterainya enggak. Ya mungkin sekian video dari gue. Jangan lupa support channel ini dengan cara subscribe, like, share, dan juga kalian yang mau nanya-nanya bisa tulis di kolom di bawah komentar. Ya sekian dari gue Faruk, keep enjoy.